Walka numer 3. Dalej pozostajemy w formule semi-pro. Idziemy z kilogramami odrobinę do góry, bo umowny limit 73 kg. Podobny wiek, podobne warunki fizyczne. Konrad Chruścicki, Matadores Katowice, Jakub Kowalski, Tornado Team Świętochłowice. Bardzo czuję, że rymuje. Bardzo licznie zgromadzili się kibice Konrada Chruścickiego na trybunach. Dali mu znać, że go wspierają. Ale to wcale nie wpłynęło na pewność siebie Jakuba Kowalskiego, który właśnie wchodzi do klatki i jak wspomniałeś wcześniej, jako adwokat będzie usiłował pobić swojego drugiego. Jeżeli miałbym pozwolić sobie na odrobinę prywaty i sugerując się tym, co prezentuję na treningach, które mamy nieraz okazję wspólnie robić, Jakub Kowalski, to taki spokój, wyrachowanie i duża siła fizyczna jak na tę kategorię wagową. Zdecydowanie tak. Po jego stronie również większe doświadczenie, jeżeli chodzi o ilość walk, ponieważ legitymuje się rekordem 3 zwycięstw i 6 porażek, a jego przeciwnik 2 zwycięstw i 1 porażki. Oczywiście według oficjalnych źródeł. Obaj panowie już gotowi w swoich narożnikach. Czekają na pierwszy gong. Oto i on. Bardzo mocny wewnętrzny low kick ze strony Konrada Chruścickiego. Jakub Kowalski zagania swojego przeciwnika, zajął środek klatki. Próbował oddać wewnętrznym kopnięciem Jakub Kowalski, ale nadział się na kontrę. Bardzo ruchliwy na nogach Konrad Chruścicki. Nie daje się tak łatwo zamykać. Bardzo ładna próba teraz, lewy prosty na dół i prawy na głowę. Czyli klasyczna bokserska akcja góra-dół. Szybki lewy prosty na Konrad Chruścicki, ale dał się sprowadzić. Przysnął i Jakub Kowalski błyskawicznie sprowadził tą walkę do Tak jest, parteru. chyba troszeczkę za bardzo uwierzył w to, że te ciosy zaczynają wchodzić i koniec tej walki może być bliski i trochę zapomniał o tym, że też inną płaszczyzną tu wchodzą w grę. Bardzo łatwo przenosi tę walkę do parteru Kuba Tak jest, Kowalski. teraz Kuba Kowalski zacieśnia swój chwyt, przechodzi do... Wydaje się, jakby polował na kimurę, czyli izolował sobie lewą rękę Konrada Chruścickiego, żeby założyć mu dźwignię na staw barkowy. Poprawia swoją pozycję Jakub Kowalski. Myślę, że też jedną z opcji, której może Kuba szukać, może być tak zwany krucyfiks. Udało się wyczuł moment. Konradowi Chruścickiemu. Bardzo ładna akcja. Przysnął na chwilę Jakub Kowalski. Pozwolił swojemu przeciwnikowi na skręcenie się i wstanie do stójki. Bardzo ładna próba. Bardzo niekonwencjonalna próba sprowadzenia ze strony Konrada Chruścickiego. Próbował takiego haczenia, ale błyskawicznie skontrował go Jakub Kowalski i wylądował na górze. Tak jest, sprawdza się, mam wrażenie, to o czym wspominałem, czyli ta siła fizyczna Kuby Kowalskiego. Mam wrażenie, że to gdzieś było takim kluczowym faktorem w tej właśnie akcji. Ale bardzo rozsądna próba ze strony Konrada. Próbował gdzieś tam odrobić straty. Tak jak wspomniałem, bardzo niestandardowe obalenie, ponieważ wszedł w nogi tak jak do standardowego zapaśniczego obalenia, ale wyhaczył mu nogę, czym troszeczkę skołował Jakuba Kowalskiego, ale nie na tyle, żeby nie udało mu się tej akcji wybronić. Kontroluje teraz pozycję z góry Jakub Kowalski. Raz po raz zasypuje głowę swojego przeciwnika ciosami. Bacznie przygląda się z narożnika trener Jeruszka. Próba poddania ze strony Konrada Chruścickiego, przynajmniej wydaje się, jakby dążył do, do zapięcia duszenia gilotynowego. Próbuje zepchnąć prawą rękę Jakuba Kowalskiego pomiędzy swoje nogi. Chodziło ci o duszenie trójkątne. Duszenie trójkątne, na co powiedziałem? Duszenie gilotynowe. A przepraszam, to zostało mi z tej pierwszej walki. Tak jest. Małe abecadło jiu-jitsu duszeniem gilotynowym było skończenie, które oglądaliśmy w pierwszej walce. Zobaczymy, być może duszenie trójkątne jeszcze na tej gali zobaczymy. Mam nadzieję. Koniec pierwszej rundy, którą mam wrażenie spokojnie można zapisać na konto zawodnika reprezentującego Tornado Team Świętochłowice. Najpierw dobre obalenie, później dobra kontra zapaśnicza, której finałem również była kontrola z góry. Na pewno zrobiło to wrażenie na sędziach punktowych.
Tak jest, ale myślę, że też warto wspomnieć o tym, że gdzieś tą stójkę, pomimo tego, że to Kuba był osobą wywierającą presję, no to więcej znaczących ciosów wydaje mi się, że wyprowadził podopieczny trenera Jeruszki. Tak jak wspomniałeś, wydaje mi się, że czuję się w tej stójce jednak o wiele bardziej swobodnie niż Jakub Kowalski, który w tej stójce wydaje się delikatnie spięty. Tak, Konrad taki stateczny. Chruściński bardzo łatwo i lekko porusza się na nogach. Jesteśmy gotowi do rozpoczęcia drugiej rundy. I startujemy. Troszeczkę więcej na boki swoim tułowiem, głową powinien balansować Kuba Kowalski, bo tak jak już wspominaliśmy, jest dość stateczny, przez to jest dość łatwym celem. Ładna, niekonwencjonalna próba. Bardzo dynamiczne kopnięcie ze strony Konrada Chruścińskiego. Ale nie ustępuje mu, a nawet na krok Jakub Kowalski i kolejna próba obalenia z jego strony. Dopchnął swojego przeciwnika do siatki. Najpierw taką próbą obalenia za jedną nogę, teraz próbuje dojść do drugiej nogi i zrobić tak zwanego ankle picka, czyli wybranie kostki lub w tym przypadku kolana. I skutecznie przeniósł tą walkę do parteru Jakub Kowalski. Próbuje teraz wciągnąć swojego przeciwnika. Mam wrażenie, że rzeczywiście gdzieś tam Ale ponownie ogromna różnica jest w sile fizycznej, bo widać, że naprawdę Konrad wie, co robi. On za każdym razem, zarówno w stójce... Bardzo ładne kolano w korpus, przepraszam, że ci przerwę. Bardzo ładne kolano w korpus wyprowadził Jakub Kowalski. Bardzo przytomnie zauważył, że nie może wyprowadzić kopnięcia w głowę, ale uderzył w korpus, a potem wciągnął swojego przeciwnika. Korzystając z chwili przestoju w tej walce, dokończę ten wątek. Zarówno w parterze, jak i w tych zapaśniczych elementach Konrad rzeczywiście za każdym razem ustawia się stosunkowo dobrze. On wie, co robi i wydaje mi się, że to właśnie gdzieś tam ta siła przeważa i dlatego Kuba gdzieś tam z tak dużym powodzeniem w tej walce, w tych grapplingowych płaszczyznach sobie radzi. Zdecydowanie tak. Konrad wie, co robić. Niestety siła Jakuba Kowalskiego nie pozwala mu tego wykonać. Siła plus siła równa się technika, mówi stare Absolutnie. porzekadło. Absolutnie. To jest motto dzisiejszego wieczora Jakuba Kowalskiego. Bardzo ładnie kontroluje ponownie, otwarta garda, obija tułów i głowę swojego przeciwnika, punktując u arbitrów. Pomimo, że jest teoretycznie na, można powiedzieć, przegranej pozycji Konrad Chruścicki, cały czas z tego dołu aktywna praca, gdzieś tam próbuje szuka jakichś technik kończących. Tak, aczkolwiek zrobił tutaj znaczący błąd. Rozpiął nogi, nie próbując wstawać. Czyli otworzył drogę do przejścia Jakubowi Kowalskiemu, samemu nie próbując jednak poprawić swojej pozycji. Ale teraz Ponownie dobrze wstaje. Bardzo przytomnie, ale nadział się teraz na kolano w korpus Jakub Kowalski. Imponująca postawa zawodnika z Katowic. Z uporem maniaka wstaje do góry i teraz widzimy, wywiera Ani na presję. sekundę nie odpuszcza. Ładna próba obrotówki. Dokładnie tak, jak mówisz, Michale. Ale widzimy, że już bardzo zmęczony Konrad Chruścicki, już nie jest tak lotny na nogach, odrobinę bardziej stateczny, te ręce idą w dół, próbuje obalić, ale bardzo Ostatnie 10 sekund do końca rundy. dobra defensywa Kuby Kowalskiego. Rewelacyjny sprawl w wykonaniu Jakuba Kowalskiego. Najpierw bardzo ładnie wybronił pierwszą jedną nogę, a potem wyrzucił jak rasowy zapaśnik. Druga runda również na konto podopiecznego Adama Brysza. Adam Brysz, gdy jeszcze był aktywnym zawodnikiem, chociaż w sumie dalej jest aktywny, ostatnio powrócił, ale w swoich latach świetności, które być może w sumie jeszcze przed nim, mniejsza o to, znany był ze swojej żelaznej kondycji. Jak widzimy, nie tylko on, ale także jego podopieczni. Tlenu Kubie tutaj nie brakuje. Ale musimy brać pod uwagę to, że te akcje zapaśnicze są o wiele bardziej wycieńczające niż akcje stójkowe. Pracujemy jednak na zamkniętej przeponie, wykorzystujemy dużo glikogenu, dużo ścisku i naprawdę łatwo nie zauważyć, kiedy przekraczamy tą barierę zmęczenia. To jest taka A za tej bariery, za tej granicy nie ma już powrotu. Tak jest. To jest taka pokrętna logika, bo w tych walkach MMA troszeczkę no właśnie dochodzi do takich paradoksów, że to co najmniej widowiskowe i wydaje się najtrudniejsze jest tak naprawdę najbardziej męczące. Między innymi właśnie gdzieś tam ten clinch przy siatce, o którym nawet w drodze na galę rozmawialiśmy a propos twojej walki z Saladinem Parnasem.
kibicom, którzy gdzieś tam aż tak bardzo nie są wprawieni, nie trenują, wydaje się, że nic się nie dzieje, a w rękach i w płucach zawodników dzieje się bardzo dużo od Ale razu. wróćmy do klatki, Mocne rozpoczęcie. Pierwsze kopnięcie wyprowadzone przez Konrada Chruścickiego i od razu poszedł do jednej nogi Jakub Kowalski i konsekwentnie dąży do obalenia. Udało mu się to zaledwie 15 sekund od pierwszego gongu trzeciej rundy. Tak jest, myślę, że Adam Brysz, wspomniany przez nas wcześniej, udzielił krótkich wskazówek, że nie ma co ryzykować. A teraz jest na około 15 cm od swojego zawodnika, więc jest bardzo dobre, Mocno bardzo dobrej rozpuścił pozycji, żeby ręce Kuba Kowalski, ale to, o czym wspominaliśmy, charakteru tutaj Konradowi Chruścickiemu na pewno nie zabraknie. Głośny doping i po raz kolejny wstaje do góry, chociaż jest... Aj, bardzo ryzykowna próba obalenia, która zakończyła się niepowodzeniem. Jakub Kowalski, próbując obalić z klinczu, wciągnął swojego przeciwnika na siebie. Bardzo, bardzo duży błąd. Miejmy nadzieję, że nie będzie kosztowało go to pojedynku. Zostały 2 minuty. Konrad Chruścicki jest na górze. Jakub Kowalski bardzo mocno oddycha. Już widać, że ten pojedynek naprawdę odbił się na nim. A Konrad tutaj z racji przebiegu poprzednich 2 rund nie może skupić się jedynie na kontroli, a musi szukać tutaj skończenia. Gdybym był w narzędziku Konrada, mówiłbym, żeby postawił wszystko na jedną kartę, bo na kartach punktowych najpewniej tego pojedynku nie wygra. Tak jest, tak naprawdę pozostało mu jedynie bić i myślę, że na tym powinien się skupić. Oczywiście odradzałbym jakichkolwiek prób podań, ponieważ one potrzebują czasu. Tak jest. A jego powoli zaczyna być coraz Jakub mniej. Kowalski bardzo ładnie wstał. Nie bez wysiłku, ale udało mu się. Teraz trzyma nadchwyt swoją lewą ręką. Może próbować haczenia. Myślę, że Konrad Chruścicki powinien teraz szukać rozpięcia tego klinczu i w tej stójce, w której w tej walce szło mu naprawdę przyzwoicie, Próbować poszukać jakiegoś docisnąć skończenia. i szukać skończenia. Dokładnie tak jak mówisz. Ale on konsekwentnie klinczuje. Nie wiem, czy nie działa sam na swoją niekorzyść. Jakub Kowalski, Ja już wiem. Dokładnie, już teraz wiemy. Działał na swoją niekorzyść. Jakub Kowalski skontrował własnym obaleniem i jest teraz z góry. Zostało mu 40 sekund do końca tego pojedynku. Bardzo mocna presja barkiem na twarzy Konrada Chruścickiego. Kibice dopingują Wierni do Konrada, samego końca. dopingują Konrada, wierząc, że wstanie. Ale zegar jest nieubłagany. 15 sekund do ostatniego gongu trzeciego pojedynku 13. gali Silesian MMA. W 10 sąsiadzie jest sekund do Jakub końca. Kowalski, zasypuje swojego przeciwnika gradem ciosów. Stał 5 sekund do końca pojedynku. Postawił wszystko na jedną kartę, a niestety nie udało mu się skończyć tego pojedynku przed czasem. Ale naprawdę imponująca postawa zarówno jednego i drugiego. Bardzo przyjemnie oglądało się ten pojedynek. Dużo zwrotów akcji. Konrad Chruścicki nie wykorzystał swojej życiowej szansy w tej trzeciej rundy, kiedy po błędzie Jakuba Kowalskiego znalazł się na górze. To była jego szansa, żeby ten pojedynek wygrać. To była jedna z walk, która pomimo trwania na całym dystansie w żadnym wypadku gdzieś tam to nie jest minusem to, że ta walka tyle trwa, bo naprawdę cały czas coś się działo, mało było takiego przysłowiowego zamulania i nawet nie wiem, kiedy te 3 rundy zleciały. Dość dobrze wygląda Jakub Kowalski, który pomimo tego, że w tej trzeciej rundzie znalazł się na dole i wtedy wyglądało, jakby naprawdę każdym porem swojej skóry próbował złapać oddech. Teraz po ostatnim gongu jest świeżutki, podskakuje Ruch cichy, delikatny. do swojego przeciwnika, oddać mu szacunek. To nam się podoba, co Michał? Tak jest. Piękno tego sportu. Widzimy, że Zawali sobie po delikatnie... mordzie przez 9 minut, a teraz się przytulają. Tak, widzimy, że delikatnie wydaje się niezadowolony Konrad Chruścicki i wcale mu się nie dziwię, bo widać, że naprawdę był do tej walki świetnie przygotowany. Szczególnie tą stójką na początku bardzo mi zaimponował. Był lotny na nogach, to jest coś, co naprawdę lubię oglądać. Bez niespodzianek Jakub Kowalski okazał się zwycięzcą tego pojedynku. Gratulacje dla Jakuba oraz całego teamu Tornado.